sampaikan pertanyaan kami kanandu kemano kabar kita arahkan di kami mereka nyonana aduh sana macam-macam coraknya tukang makan abana nomor 1 mandian
si laki-laki sinajugo siapo namo anakkan wanyo kiro-kiro samogadang jayatim karma mana mula jumliyati itu bana lasamasoi itu inato etong lamo bana abiyari abina hari abi makan babilan makan ya abi bulan babilan tahun setahun namono inyo digadangkan awak bertambah gadang yuho itu bana yatim karma apu karajo ma'aluna awa anak yatim kanamu tinggal mama kandung inyo mama menerai nagari apu karajo yatim karma karajo no kubaro jauh tadi karajo inyo malam menyapi lupi salasi bamain yang siatim tetap kubaro kajakan dalam siati balu mama kaweran kasiat indah tuh malado lama banado hari malasari tutupak kepado malayatim karma sadang bermain mulanya masuk itu sedang bermain kawan semogadang Itali kawan malah semogadang lebih sekolah malah kasadonyo tapi nanawa berjumbo sekolah tapi semantang kumbar itu ko bakanda malah kabaki mama pemerah betakwi rasonyo malah mengabarkan tapi dinyo natakana tabayang mandekan besadang bamandung malayat ingkar makulai juda ulu bakain sarung indah lokain kata jelo-jelo kusantano ipi ayadun dekandung kata jadi awak malasihat demi musuh itu di dalam panganan dan hari bertambah batang bulu hari sempatan batang itu biarlah kaweran beku mama kandung sekolah tatap yomane ikanan sekolah tatap melari kandangan cuy tu bana melari anting karma abadi pulang yatim karma oleh siati masuk untuk cari badaro patani dia tangga samuran dia tentang samudara yokain caru malah panjang seni dan saputar endo di barando ketamu lambe di dalam jauh besaran ikan pandang laki layangkan pandang jauh tampak rumah tempat tinggal latibu mana di halaman gadang jauhilah sudah dimasukkan rumpilah sudah disabitnya lasun mandi dahulu malah badan yatim sudah mandi pakaian kanyut kabar itu bana dari siap saya elok pakaian hanya pakai kecil bertumbuh sadang bubuk mama dikurisi itu bana dipandangi bataka malah masuk itu badalan inyo samosora nyukuku lama malah lambe satu tipu didake mama tengahkan mana dangari mama sabarun katu mama dan sabi ampun bariku kalian ampun dia kebasaran di bawah selo moda tapak kaki kato yang kato talong kato takut kato tabana mama
onde nak kandung yatim karma lejale dibuyang yatim kini kumadangakan bana buyang dari ketek mogadakan apu juhole buyang kandakan seharusnya malas yatim karma meminta parimu kasih samanja mande daikan samanja mande buyang damati hingga jo mama badan buyang apu juhole nak namakan dakan tasingguang karuntung yang talajang hati nabalado merah matonyo sago sosong bulunya saga tabado berangnya mama kamera marto dipandangi mencari mama berang masuk itu biarlah ka mama bunga mati nanamu kabakanda yuhu itulah kato yatim karma Ambo nak bakanda do mama balikan baju rancak indah bakanda balikan onda baru tapi aku na mama ambo kandaan sarahkan yatim mama basikola saigo pandai dan tuhi baco gampang sasih karantau basi leinda itu saja sampai malah sama so itu indah tabado malah berang mama mamera matonyo manake mencari kabaki malah buya yatim mendenak kano yatim karma berangki langkara lemili berangki lang di rumahku itu jual muyang kandang jala berang mana malah baki yatim nanya ambil kurisi malah kanyo talos yatim so itu de mencari mama lah ambil karisi langsung lah inyo si buyang yatim dah makan yatim ini sari langsungnya 7 miliar satu tipu di dalam bilik gadang menangi juo si yatim dalam bilik pepalut atas sama seorang tabayang-bayang dan nangis dan pandan kula banyak kemanyuri karek jatuhnya mae sudarun saja ilang mande mayat lamarasi kabaki mama awak kabayu sisanya dan anak kurang pandai mana ma ayu letang dakanamu rumah nasi dan subuh tabayang-bayang pulang pulau Melayu liati Assalamualaikum malah assalamualaikum barampe di meja malah sama makan tapi ini awak kakak makan di salib ayat timana nanda ado sampai bertanya kayanya onde ayah malah syarat mande di marat malah katoinyo mangana nampak ayat dari tadi aku sabab jekaranonyo tolong jalekan pada ambo mananga kato malah semacam itu onde nak kanjong malah liati anak tamanjo di badan ayah makan dulu liati ayat tinjan mana ini sikit dan siupin seorang kesayangan ayah rancak makan ada nyuli rancak makan dulu badai yuli itu bana kato ayah dan dekan pandangan kato macam itu onde ayah syarat mande konak makan si udaya biasanya salamualaikum berape kita sama makan Calik bola kan
dalam milik gadang nyetoko pintu malah nang gadang isinan kalau kadietong imbu-imbu siatin tak babuni di mana siatin malah kababuni tak orang jago tak jago satu pulau jomintu terangga pulau jomama maimbonya ketaranga suara mama nama imbu takti tabado malado buyo yatim tagake membuka pintu langsung keluar lalai badannya ampun mama badanamu nambu indah do mama kabakanda nambu dan mama uno mati nambu indah do kabakanda soy diubana kecil siatin karena manangakato malah semacam itu jawab malayo riupin suli yuliati onde aya sarato mande apu bana nanokanda kadisiatin itu bana ketonyo yuliati manangakato malah semacam itu onde nakandung yuliati rancak makan ketololu kalau nakanda nakanyokandakan itu nak tahu malah badan kami manangakato malah semacam itu onde aya sarato mande rancak dalekkan padu yuli nyapa aya namamu majalekkan dia jo yuli maya indah makan sadang tamanyo anak seorang lakana monyo manangakato larari yuli onde nak kandung dangakan bana ko iyo itu na enak kasana ko iyo itu nak kaelong ini joiko la desi yuli naninyo makana ola basikola itu bana kato nyokini manangat kecek join nyampang dayati minda kasaran nyampang dayati minda basikola biya joyuli basikola inda sikola malaya inda baranti itu mana kato ini mananga kato macam itu onde nak kandung yuliati koyo itu bana kaelo barisu apo saran barisu saran kadubon rancak lamangan makanan 107 samban makan barampe lale badannya indah to itu malam bana salasi makan hari lama dalam sana ini
akan melari malam hari malam malam semalam itu indah tuetung nolela mobana hari malam tentu kalalo sekalo lalu hari kasih tandonyo melari kasih yang berkuku candonyo ayam berpicu tandonyo murid tapi nak siang lo de ayam de murid siang ayam melari de ayam aku tando hari kasih sarampian suruh laju musaji samu batabu kedonyo taburu matu hari tabi tatarang buya ala di jayo siang malam siang itu hari pagi lagi tolataan hari pagi nyoka mandi salasi mandi malah badan nyotuka pakaian nonane yo tantulah sarapan pulo lale badannya ini salasi sarapan kampenya hari waktu itu hari sanayan tantuka disarani nyoka nyo masih bola tadi sarakan layatin lale basikola masuk itu indah tuhuno tepat kacang liang di sarona bakabe memang badari jatuh sularo indah kakitu antang-antang panjang kitu puntan gak sike sakadar sapagu sana Juliati makanya saran malah sama suitunya langsung ke rumah sekolah langsung yutamui kepala sekolah lebih dulu pas satu tiba malah di sini di rumah sekolah gitu bilang dapat tamu kepala sekolah lah disarankan anak kadang masuklah sekolah lalu badan ini indah tuh itu nolamo bana hari baganti hari abi pakan bilang pakan lah bilang pakan malah baganti bulan setahun lamonyo inyo basikola tuh cari hasil belajar kalau naninyo si buyang yatim salamu lewat sekolah awak ranca utak santiang guru rasa yang kasih yang yatim sana maguru sayang malanya kabake siatim lebih-lebih kawan sama gadang lebih-lebih neparusi sayang kepada yang yatim awak ranca utak santiang aku tandung satinda rasa dicalik hasil mulai pelajaran kalau dicalik-calik mulai silapur aku 7-8 pemain silapur kadang-kadang mulai juara 1 aduh umum mulai dipati aku anam apa ejaran basubucu itu kecadi utak siati mabakatu guru lale samu cuy kola santiang utak siati pondak ramaga mama inyo biala awak menyarakan tentang itu nasalamu malanyo basikola kawan-kawan malah samo sanang kawan-kawan samo sayang begitu bana malanyo yang tapi cuapo bana lainyo basikola nakarajo nak pernah tinggal di siati naninyo tatap ang malo jawi kembali inyo basikola narumpi tatap isabi so itu bana malah lain di siati
karma abi hari kababilang hari abi paken babilang paken abi bulan baganti tahun setahun ke 2 tahun lampir tamat desibuyang ya la tamat sajo lainnya selatakan lalai di sekolah dasar tumpak kepado le sebuyang yatim kata lampir yatim balik pulang karena talambe yatim balik pulang menyapi umpi daolu nyor kajaken mangko talambe balik pulang rusana pulang mababalik daulu di sinan Yuliati bakato malas sampai di rumah bakato kabaki ayah kandung inyo onde ayah sarat mandi pada suaya dapet kapanakan Cubana malakato si Yuliati awak ranca utala santian juara yatim yai basikola cubana lakato nyokini menangak kato lale semacam itu diam saja ayah nyomandekan donyo mandangap pula kato mama nyok kami tu onde di kandung malah mandesi uli nyampang bakanda nyungu siatim ko kanda manyambung ko nyampang tahu besok siatim ko lagadang na rumah na kita unila dale rumah mandesi yatim ko dawi na banak ko yatim na punyo ko tahu siatim baris awak lajale di usianya di kandung onde abang dangakam bana dangade abang elo ini kuila di abang kaelo ba itu bana kecil kini kekepanakan separenta mama ba itu bana ketomentu nanamu nak satu molado katoenyo mandanga kato macam itu nak lamu hari badaro sandoju tunggu dulu Yuli lalalo baru bakato inyo lale kasihati ari sanjo malah kabadaro malam netipu siatin nani rumah disarakan malah kini kuasi pelajaran satu disarakan hasil pelajaran dan ke mama kegalak melihat nyola meralo matu mama mencari jati bajulah sudah ditungkuinyo jokain sarung onde nak kandung yatim karman sakile yang murala takalon dan makanda jong yatim betuan na kecil ini aku do ulunan kanak kakabaki amu kan singgo pada tuli baconyo situan na kecil ini karena makanda boleh sekali lagi tampang buyang kabakana barangke labu yang hari ini oh yatim mama tapi kok dapet mama kana ambo aku dapet mama cara nyuwo ambo sekolah yo sambo nyuwo lale mama sekolah ambo nyampang besok ambo salase malah sekolah ku ditampu besok kana nelo na mama nyuwo nang kabuli mama nyuwo nya mama nang kasana onde nak kandung yatim karmaja na ulang juga tutule ko balakak kepala tu disipa kan caban yang gini itu mana katanya ini kaberang mama ini kabakit siating abadara-dara punigaramannya tersinggung keruntung yang tibu mintu di balakang lambi melakain sarung saleh banyak lah baju di bungkunya itulah baju mola siating karma saya elok baju nani dalam kecil lah kabatu lampu sana
kabake malasu ya yatim lasaratu malajumentuone nak kandung ya yatim barangke lang di rumahku itu mana malakat tunjuk ini barangke lang layan yang gandang berkumat yang menghubung hari ini citu malakat makan dilaksanakan lale baju kailaman baju terserak di halaman baju terserak di halaman rinai latibu cie hujan lah satu jatuh mulu indah tabado rupa elabe hujan lah baili lo saratu juaye manusiati pada subana murape mama kesiap pula yang buka mengadu mama kagati ya doan kandungamu itu bana kecil siati tapi mama lai sama macam ibuang buka bau sie di rumahku indah ko mama mana woi bayang-bayang malaya jaman dikandung inyon dimandi sarat toaya di mano bana ya kabajun te cali lambu kini basansaro wa itu bana kalulunyo si buyayat cuy kubana laleku indah adoba mandi cuy kubana lakalo indah adoba ya wa itu bana katunyo si buyang yakin sadang menangi malanangi dipilih kain masuit kain sudah mana dipilih jola masuk ke dalam kain sarung tadi berjalan yatim lala belang sana berjalan yatim lama soit tujuh labuki kilo ampe puluh ampe hari bertambah malam yo hari malam semalam itu dek lamu si yatim yoga di kabajalan hari nasadang pukul balik tapi tibu di buki nepal yang hati tibu di puncak badan lalita ke badan lita baru lalapa tampaklah batu sinan sabuah batu nanindah kadang bana sagadang mola kepalo yoga aduh ya sayo mamanong buat samoso atau nama kamu tuju bangane indah awak ayah indah awak ke mae oh mama usiane mama
sanjurayo tampin bagantung nalapu tampin bapija nalata bandapin nama jadi saja lampai dan lampai dah rumah oh baba dia lang ngai makan ruangnya dalam pengarap nabi turun dalam tangan biu-biu intang kamangadu bagi mama sangku kaganti ayah jone kandung dapur tahu Onde akan dong tolong lamande zakwi lamande zakwi tak
Yubada subhana mama mula mandi kumanan menjalankan laman jalankan ambo kestilma dalio buang omande Tali malayo kiri jok kanan wa itu bana malari superoto siapo namo superoto nama namo malabu yang arifin kalau nu samang malah sama itu nu samang sadampai bana siapo namo malah nu samanyo banamo Pak Aji sukanaing sisul namo Pak Atu wa itu bana malah nyokini cali mana elo disuruh yang arifin ondede kandung yang arifin turun lah yang ngateoto cali lah elo mata balakang tanah po wana nama nang itu wana kecilnya melaji tadi mana ngakato malah salat itu hari sadang malah tengah malam kiro-kiro malah pusat sampai ketakwi nyo malah turun ke bawah basinan ke bakato malah betul tadi yang di kandung yang arifin yo aku juga lalu namu yang takwi kan itu anak kecil kini ini calik malah risipion bala kiri calik pulau sebelah kanan tampak orang sedang taga di sini tapi takwinyo malah yang arifin dia pandangakan bana yang hari apa sabananyo antale manusia tu baik kuma sabananyo antau iyo baik namangas tapi nawe malaria faati malah sama so itu onde de kandung malah yang ribut ko iyo takwi yang turun malah badu badan kita nyobuka pintu suyo kita turun malah inyo kadonyo tanpa orang sadang taga anak kete membawa dengan kain saratu malah yo jabatu tapi nak kandung dangakan bana odangakan bana malah dinakan dong sabalun kato mana kamu sawi tadi mau kasih yo nak lebih dulu itu bana
Cak gue milik kau dah. Dai manusia sadatan aku pilih nama ngasa. Itu kato malanyola pasuki kita. Iyo lai manusia sadatan Tusawu kalimasa. Malado kalima sadat mode manyang malarangui abu bumi maito ngamirat pijitu bana malanok kini ande apa dengan kemana mu manusia apa sabanano mananga kato malasa macam itu ande nak kandung hari semalam malam iku manga buyang adu risiko jitu bana malakato kini apa bana sabab karanonyo siapo kala jonamu di mano korong jonagari Madanga kato malasa macam itu. Kalau sabab pak enak pak tanyo panjang carito pak kadi caritokan. Kalau nanamu pak kapak tanyo ambu nanamu yatim karma. Ode basabab nanamu mapa yatim karma. Namanya indah dobaya indah. Tinggal jo mama ya pak kandung ambu. Kandung malasiat tingkal mana nyela dulu mana ete otori oto beko kita baca itu laksana ngati mana kita mau tanah kue kita beko baca itu nak pasti kita mau tanah itu mana melakat tonyo kini ananye inyo teoto ananye inyo tigonyo nayatim kita kalau nasupir tentu di kanan nando samang tata duduk sawala kiri satu lananya inyo ate oto dipilin ngola kini ku ngola kota oto kota tapilin masini di rese ande lambe nyepanja kompleng ngola masuk itu dari satu masuk ke dua makin kancang alun oto kawajalan kita tabado dole kancang lari oto Pula tando lari otu kancang nama nasi karek kedagung ini masih jalan gadang malam ini masih malah jalan gadang raba-raba malah tonggak kawe dan inyolah mulai bercari to bonde nak kandung boyong yatim terima kasih bana ambo banyak daso jawab nak kadibale kona adola yatim tadi manolong lekka mauni mana ambo ngare dalam najale ambo nak kabatamu jo anak kandung ambo anak seorang yatim tinggal dipakan ba itu bana kecilnya kini tapi apa batanya malah kasih yatim kamano si yatim kana bajalan ba itu bana kecilnya malah pak aji tadi menanga kato semacam itu onde apa nanga kamana singgo aku beko pa ambo dapat manompang sainggo itu pak rantau ambo di sinan malah pak aji malah kalau itu malu orang kayo malah karena monyo diambil tas ketek sama so itu piti dah cukui malah di dalamnya diambil malah kasih yatim diresekkan ke baki yang yatim dicari yatim malah elo indak tabado malah banyak piti tapi bertumpak kepada yatim onde apa angak kemana angak apa malah sabananya piti ko pada usah pak agi piti dah jale kakabi betuana kecilnya kini mananga kato malah semacam itu lah tampak rumah makan tipu di rumah makan kakito bilang beko nak kakito sambung makan jo minum yo nak kito dulu jo makan jo minum malah kito dulu kaki jo bilang
satu tibu di dalam mula lampu nasi, satu tai tubuh mula masuk itu, satunya duduk di kursi, nasi dan hidang secukupnya, cukup 100 je sambanya. Jo makan jo minum mula nyola dulu, sudah makan bekun hati tahu cari coba itu dua kecil ini menangah kecil itu dan senang hati ada karma. Sambil malapelak pelita petanyo sekali layon dinakan dengan tingkarma. Yo apa sabab na buyang makot cuy konde ciko rangakan ya pak sabananyo tapi sepantang pun pak baitu nanambu malah nak kabakanda pak jona lain-lain citu banang kecilnya kini. Ambo basabab mapa barangke semacam kini. Ambo tinggal do mama kandung ambo. Mama rabaga malah di nagari. Ambo bakanda ke mama asikola. Samanja laya do dekan do ambo na ado. Tinggal do mama badan ambo. Kaganti ayah do dekan do tapi bakanda ya ma. Macam itu tamanum paisul menangan onde nak kandung yatim karma dangar yatim na elo boleh namu mana belum bayi jo apa kenapa barana nyona seorang nyo perempuan namu menjadi yani anak ke apa bayi jo apa yona badan yatim sekolah na kamu yang sapi lady langi sekolah besu apa sarakan itu bana katonya ini mana ngakatola semacam itu onde apa dangakan bana ku apa jelai tahu badan ambu na bedu putih boleh pakan tapi anak apa ya pak kaberang namo molanyo anak Pak Zulkifli tadi panamu molasi upi mata dewi dato entong dalam mana salah semakan badan dia salah serung dia masuk itu kedapi kato sayo kedapi kato nasabule parangki molanyo hari malam tujuh rana pakan baru jalan labana simpang nanyota labana kelo nyotamui dalam jalan masuk ke daerah Pekanbaru itu kikan malah pandangan lagi layangkan pandangan jauh ibu malah di rumah betul tadi satu tipu tora masuk kandang lagi kandang waktu diletakkan supir letak pula tertinggal di malah ditampai tong malah di sini si buyang yatim inak nanya dah olu nyokadakan nyopak Zulkifli nampak Zulkifli pun dah itu nak takkan ada si yatim dah ada mana kalau nantinya malah si buyang yatim buka pakaian karena mulut ambil malah galut semua 107 sabun ma'alun laut belok jauh tapi moto di pandang tantu ikannya cuci atau disiat ikannya cuci atau masuk itu dapat sul langsung ke
sama kanamono lapi-lapi lalang di jalan air tarata tasadiu sadang duduk malah di kursi tekan nasiati malah di badannya onde di kandung malah langak kemana aduh tadi udah nambu bau mano kini katoinyo andanga katojo itu bagagi sinan bini paisutan bagagi bini malah paisutani nyecalik kaluwa elo nyepandang mana beape nyecalik mana nyato nyecalik yu adu urang sadang tagak dake oto kesadang mencuci oto mana abalari pulo mesuduma onde abang dangat kembana dangar ya abang sabananya tukang cuci di mana abang bau anak di mana abang narape itu anak kato malah ngokini mananga kato itu onde di kandung dangat kembana suruh lainnya nanyi ante rumah konda adu inyo manolong dak kawatamu ropie badanawa mungkin lama uni mape malau tulangare dalam dak kawasu amodole jamatare untuk lainnya mati nama nolong otto mau go malari panakian untuk la satu inyo manganja ba itu mana malah kini kuna laki dan jadi siatin laka manguni otto ngare dalam lamati madi badana mo nakabata mulole barang kita cetu bana malah kini menanga katto macam itu nyuturi malah sibuya yatim bagagi lainnya kailang manusarat malah jumpa itu tadi satu tiga inyo di halaman onde nak kandung yatim karma nanyilah dulu yatim satu nanya malah lihat rumah latiku lihat rumah lalu lihat kurisi di muka mata dewi onde nak kandung mata dewi kamari dan agadi aduh mana naya kata yo kue lahir mula dulu untuk siatim ikut kakak kandung itu bana katanya kini ikut kakak kandung mata itu bana katanya kandung mananga mula semacam itu tak tabadu berang mata dewi ondiaya dengan kandana dengan diaya elo di mana lu ayah babini aku dapat anak semua